Swrangsalo Kailasahar Gauranagar block bai khopjak Khawar Bil amchaio Chibrwi mwtai nogo bisi brumni mwtaino songsai rwjakha. A mwtai rwmano rwksai amchaio kaisa bonikbo songsai rwjakha. A bonik tei mwtaino chengwi rwkha montri Tinku Roy. A salo mwtai rwna bagwi kwbangma boktorokno phaimanjak phaimani nukjakha. A jagao amchaini biriphango kwchak rirokbo khai mwtai rwmani palaijakha. A mwtai mungsaswk sanwi a jagao mankha hwnkhe aro phai lukurok a jagao batasorok saro. A salo bonikno chengwi rwui montri Tinku Roy sakha, agini rwksajak raida tei bwkhao kwthar uansukma amo bai kheno bonik songchajago. Nwi sara bisi rwgwino bonik songchajagwi phaio. O bonikni bisingtwi khe amchaini lukurokni bisingo hamjakma bango hwnwi sakha montri. একটা মেলা আমাদের গ্রামীণ সংস্কৃতি, আমরা এই ধরনের মেলা, পৌরাণিক যে তার পরম্পরা এবং আধ্যাত্মিক তার যে দিব্যতা, এই তিনটার একত্রিত মেলবন্ধনই হচ্ছে মেলা। অর্থাৎ এই মেলাটা যেমন পৌরাণিকভাবে আমরা 200 বছর পুরনো বলছি, আরেকদিকে তার দিব্যতা, তার যে ভব্যতা, এত সুন্দর ব্যবস্থাপনায় এখানে পুজো অর্চনা চলছে এবং এই মেলাতে গ্রামীণ সংস্কৃতি অনুষ্ঠান হবে এবং গ্রামীণ পরম্পরা এখানে দীর্ঘ বছর ধরে চলে আসা, সবাই একত্রিত একসঙ্গে এই মেলাতে আনন্দ করা, এটাই এই মেলার মূল লক্ষ্য এবং এই উদ্দেশ্য। এটাকে যেন চিরন্তন হয়, এটা যেন আরও চলতে থাকে, এটাই আমাদের মূল লক্ষ্য, এটা যেন ভালোভাবে আমরা করতে পারি। দেখুন, আমাদের হিন্দু যারা, আমরা সনাতন ধর্মে যারা বিশ্বাসী, আমাদেরকে অনেকেই বলেন যে, "দাদা, এখন কিন্তু হিন্দুদের একটু সমস্যা।" আমি বলবো, দেখুন, এর জন্য আমরা সনাতন বলি, অর্থাৎ আদি অনন্ত, নিরাকার, অর্থাৎ যে এই ব্রহ্মাণ্ডে যার কোনো আকার নেই, যে নিরাকার এবং যার কোনো সময়সীমা শুরু বা তার শেষ নেই, সেটাই সনাতন। তো আমরা সেই সনাতন ধর্মে যারা বিশ্বাসী, আমাদের এই ধরনের মেলা বা আমাদের এই ধরনের যে মেলার উদ্দেশ্য, এটা সকলেরই জানা। A salo bonik eba mela committee ni bwkhaktwi bonigo phainai lukurokni bisingo prosad rokbo bagwi rwjakha. Bonikno rwksai Chibrwi mwtai nogo kwbangma lukurokno phaimani nukjakha. A salo bonik wngmani kholao kwbangma jagao hukumu pandarokbo songsai rwjakha. Aro montrino karibo manjakha Gauranagar Panchayat ni Vice Chairman Mohammad Badruzzaman, kwcham MP Rebati Tripura tei Unakoti Hangkor Porishod ni achukphang Amalendu Das akosong. Bureau Report, Kokkhorang.